Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aia batumbuak jo jorong lambah, jalan mandaki basimpang duo, tataplah jamaah taat kapado Allah, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Tu sabanta ko, sadang karang pantun. Nan kito hormati anak ambo, imam masjid, juga protokol dan pangurus masjid. Jadi, sakalinyo bapidato, sakali mambukak puro, duo tigo utang tabayia. Sakali marangkuah dayuang, duo tigo pulau talampau. Kito doakan inyo tetap manjadi urang saleh. Amin. Kito hormati Bapak Wali Nagari, Nagari Aia Batumbuak, Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok. Mudah-mudahan Pak Wali Nagari, a nan baliau sampaikan tadi, kan lai tadanga dek ibu-ibu. Ha, lai. Jadi, nan dikatokan Pak Wali tadi didangaan. Iya kan? Ha, tapi cuma ado ciek, kalau baraja babuku baliak, ko lah banyak nan nele. Lah, amuah lah. Lai bisa jo sekolah di Sanawiyah ko, nan gaek-gaek ko. Bisa. Jadi minimal, ya kan, diundang guru mangaji duduak tu, atau awak mangaji baa malaksanakan jenazah, kemudian kalau urang mati, aponyo dulu nan diresek sudahnyo mati tu, di ma nyo harus dibujuakan. Kan ndak sado awak dapek tu, tu doh. Ah, diundang guru nan pandai tu. Ndak anu, kalau iko ko namonyo sarupo ambo kini ko ceramah, ceramah lapeh namonyo. Iya kan? Nah, karano ibu-ibu sadonyo mungkin lah maliek anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, ambo caliak kan ibu-ibu muda banyak ko. Alah mancaliak di YouTube salamo ko kan? Yo. Di HP, iyolah. Ah, kini datang Buya ko ka kampuang awak. Nyo lah maulang jajak ko. Jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Sabab tahun 80-an, Buya ko lah dibawo jo dek Pak Haji Lamudin, Pak Desa, wirid kamari. Ibu-ibu muda ko antah lah lahia, antah alun. Iya kan? Ha, kalau nan lahia tahun 80, ambo kamari tahun 85, tu 5 tahun umuanyo tu. Ado tadi malapor, ambo di SMP, Pak, kini lah gaek lo nyo, ko nyo. Di SMP nyo dulu ambo kamari. Iya kan? Ah, jadi ambo kamari ko pulang kampuang namonyo baliak ko. Maulangi jando lamo, ya kan? Mudah-mudahan kito basamo lo dalam sarugo nanti. Amin. Nan kito hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako. Putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Kito doakan niniak mamak nagari Aia Batumbuak ko sehat wal afiat. Ciek se pitaruah ambo nyo, jan dijua tanah. Ya kan? Labiah-labiah kalau ka Cino, bara se haragonyo bali mah. Sabab tampek kampuang awak ko tampek strategis. Ikan nak caliaklah urang bapitih sabalah gadang Alam Panjang tu, kalau banyak mambuek-buek vilanyo kan. Ha, itu. Ha, kalau Cino labiah apo lo dari itu lai. Iya kan? Ha, nan kaduo, niniak mamak ko harus tahu pusako tu baa. Nah. Usang sako bukan tosako, usang sako dikurehkan, biriak-biriak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, mati inyiak turun ka mamak, pusako jo sako ka kamanakan. Ha. Kalau ndak tahu jo itu, jan jadi niniak mamak lai. Ha, ya kan? Ado niniak mamak ko nyo jua tanah ko, nyo bawa pitih ka rumah bininyo. Ya kan? Itu ndak lamo tu doh, nyo agiah urang tu bawa mancik sudah tu. Kemudian nan kami muliakan Imam Khatib Qadi Maulana, nan basuluah tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Mudah-mudahan alim ulama kito sehat wal afiat. Nah, sia lai? Sia lai, Bu? Bundo kanduang lai, Bu, ya, ya. Nah. Iya kan? Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, rumah gadang sijangkor gading. Salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bunsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Dapuanyo si Ambam Puruak, biliaknyo si Puti Bungsu, dampa-dampa labah mangirap, sitindiah tumpai bagaluik, gonjong tinggi rabuang mambacuik, saganyo ansau mangalampai. Kok dipandang ka alaman, alaman carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Ha, bara ka rancak rumah tu, Pak. Kini ndak ado rumah sabitu lai. Ndak ado lagi. Ah, di situlah bundo kanduang. Manga? Batanun jo marendo jo manjarum. Jadi bundo kanduang ko karajonyo nan sasuai, ndak banyiang bawang doh, Pak. Nyo nampak suruah jo, awak se lah ka parak tu. Cadiak lo labah dari awak lai. Labah ndak ado ka parak nyo suruah bininyo. Di kandang se lah batalua, cek. Bialah kami mancari, cek. Ya kan? Kalau disuruah bini baladang bawang, kuliknyo itam, tumiknyo ratak-ratak, baunnyo bau musang takajuik, katiaknyo bau kambiang. Ya kan? Ha. Lai tadanga dek Apak den ngecek tu. Ah, bialah awak se ka ladang, jan urang rumah disuruah pulo. Buliah kuliknyo tapaliaro. Ya kan? Baliannyo badak Avon. Ya kan? Baliannyo Rexona. Nah. Karano nyo bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa kito tampek nasi, kok auih tampek minum aia. Kan lah samo kito caliak tadi, Pak. Bundo kanduang mamasak, sadonyo lamak, kan? Gulai tambunsu jo jangek bacampua jo kantang. Talua sudah nyo abuih, nyo goreng baliak. Sudah tu, bapak-bapak dan ibu-ibu, ba mangko galak ibu, kan iyo? Kan iyo bagoreng baliak talua bulek-bulek tadi, kan? Ha, iyo. Itu sadonyo urang pandai mambuek tu. Ha. Tambah lai tadi samba lado, tambah lo goreng tempe, samba lado batanak jo talua puyuah. Ha. Sabananyo nan dijamu makan tu ambo tu nyo, nan lain-lain ko tabao-bao tu. Kalau ndak ado ambo diundang ngaji kamari, kali lah kanyo asiang nasi di ibu. Kan? Kalah taimek jo nasi apak di rumah tu. Bundo kanduang pandai balega di nan sampik, tahu batinggal di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang satalangnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, 5 musim taraso jo lamaknyo. Ya Allah, masuaklah bundo kanduang nan mambuekan samba lamak-lamak untuak kami ko ka sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Ado nan lalok, nampak dek ambo. Ya kan? Nan biaso di YouTube awak mandanga. Kini lah datang Buya ko ka kampuang awak. Awak lalok lai bataratik. Yo. Yo lalok yo ndak? Labiah-labiah Pak Basir sadang maambiak foto. Kalau ibu lalok, buruaknyo di video. Iya kan? Ah, jadi ibu-ibu asa mancaliak ka kamera Pak Basir tu galak manih. Iya kan? Ah, baitu tangan. Nyo bisuak di video kalua tu mah. Kan sabaliknyo foto tu. Lah sudah mangaji malam kini diedit pulo. Sabulan satangah sudah tu kalua. Tibo di aia batumbuak. Ibu bisa mangecek ka kawan. Alai nampak dek kau dia masuk YouTube. Ya kan? Ha, ado juo kadibanggaan di awak kan? Jadi baruntuanglah urang nan datang malam kini ko. Rugilah urang nan tak amuah pai. Tapi ati ambo sanang, karano ndak tangguang raminyo urang datang. Dari bukik urang lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Sakali lai ambo doakan, ya Allah, masuaklah urang Aia Batumbuak ko ka dalam sarugo, ya Allah. Ambo tadi, Bu, sabananyo ambo kanyang dek makan di lapau Rani saiyo tadi. Juo lai ngaji, Bu. Tapi takana dek ambo, ibu-ibu ko lah payah mamasak. Kok ndak makan ambo, ambo se nan tak tampak, tu ibo atinyo. Kok lai sakadar ibo tu atinyo, ndak doh. Nyo manangih, nyo iriang jo pantun. Payokumbuah bakatinggian, Buya. Tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha, itu kok ambo makan jo tadi, ya kan? Ha. Walaupun angok ambo sasak. Di rakaat nan kaduo tadi, itu sasak ambo ko. Nan partamo, umua lah tuo, nan kaduo, paruik talampau kanyang. Ndak ka dimakan, kok ibo ati ibu-ibu ko. Bu! Lai sehat se, Bu? Bulan puaso, ado ndak wirid pangajian salain dari salat tarawih? Lai. Ustad-ustad mangaji bulan puaso? Lai. Ha. Ditambah mangaji kini namonyo halal bihalal. Ibarat urang baladang tabu, tabu tu lah ditabang dari pangka sampai ka ujuang. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ari kini ko ambo ulang lo mangaji, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Atau ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Iyo ujuangnyo. Iyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu juo nyo. Ha. A pangka tabu nan ka kito tanam malam kini, nampaknyo judulnyo ndak bisa diubah, halal bihalal. Kalau kito agiah barih, halal bihalal tu, diiduikan barihnyo, halalun bihalalin. Nah, itu bacaannyo. Tapi kalau kito wakafkan, halal bihalal. Kiro-kiro dek itulah saumua Pak Soekarno diadoan di Indonesia, Pak. Kok iduik jo Pak Soekarno lah bara umua baliau kini? 126 tahun. Barati halal bihalal ko lah 126 tahun umuanyo. Di bulan hari rayo, Pak Soekarno lahia di bulan Juni, tanggal 10 hari rayo tu. Ah, sudah tu urang halal bihalal. Jadilah saumua Pak Soekarno. Di kantua pamarintah, di PT Semen Padang, di ma-di manyo lah. Bisuak ambo halal bihalal di kampus Unand. Diundang. Pukua 9 pagi. Ha. Hanyo suruah ambo mangaji 4 jam. Buliah mati urang gaek ko. Ini, ibu-ibu dan bapak. Bisuak ka parak lo baliak. Ya kan? Bu, apo mukasuiknyo halal bihalal tu? Jawablah, kok indak kecek ndak tahu. Ndak tahu dah. Halalun. Ya kan? Karajoan nan halal-halal sajo lai sudah piraso ko. Ya kan? Ambo paratian di kantua Departemen Perhubungan nan banyak baagamo Islam, urang halal bihalal. Di Kementerian Pertanian halal bihalal. Di Kementerian Agama halal bihalal. Itu Menteri Agamonyo sudah tu mamaliang pitih haji. Ya kan? Itu namonyo halal biharam. Ya kan? Halal bi, indak sakadar itu sajo. Kuota haji, haji reguler, nan lah bapuluah tahun urang manunggu, urang gaek-gaek, 8.400 indak barangkek. Ya kan? Nah, jadi di Indonesia namonyo ndak bisa diubah sampai ka aia batumbuak. Halal bi halal. Ah, kiro-kiro bawang nan baanoan di ateh batuang tu, ah, kan mangariangan tu. Iyo, ado ndak nan ilang? Ado cilok urang? Ah, bara ka kurang aja urang tu. Sajak dari tampang urang malunakan tanah, diracun, dipupuak, urang lah panen nyo cilok. Nan ka jadi ula ajo lah paja tu. Ini ibu dan bapak-bapak. Iya kan? Jadi urang mancilok ko sabana kurang aja. Iya kan? Ah, kalau di Kuantan Singingi, labiah gadang lo pokoknyo lai, sawit. Ciek sawit tu sajo malian urang, Pak, ciek buahnyo tu, ah. Ado nan sampai 40 kilo. Ah, kalau sadang 4.000 sakilo, nyo maliang ciek tu sajo, bara tujuannyo? Iya kan? Alamak sajo nyo maliang tu. Punyo urang. Iya kan? Ha, tu. Jadi, kaum muslimin, alah na awak halal bihalal ko taruih, ya kan? Makan basamo-samo di dangan pangajian, tapi ndak diamalkan. Bu, kalau awak baraja surek Amma, nan partamo tu hurufnyo. Alif tu luruih atau bengkok? Nah. Ado jo luruih ka ateh pi bakaluak sarupo ka aia, a namonyo tu? Lam. Ado babuhua, tu tangkainyo ka kida tu, a namonyo? Mim. Jadi, alif, lam, mim. Ha. Ditangkok apo nan bana disampaian Tuhan ko, dikaia. Sudah dikaia, disimpan. Ah, itulah huruf mim. Ah, itu nan disampaian Pak Wali tadi. Alah, awak sarupo iko, iko parangai lah sudah lah itu. Nan buruak na pangurus musajik, Pak, nyo adoan kagiatan iko, ako pitih musajik nyo pakai untuak bini ciek lai. Ya. Pernah tajadi di Padang, Pak, masuak tansi nyo kaduan dek jamaah ko. Ha. Jadi apak pangurus, mangurus, ndak manguruihan doh. Lai tadanga di kalian tu. Ha. Ndak manguruihan musajik doh, baa nak banyak urang bainfak ko ka musajik, batambah pambangunan. Kalau dana musajik ko kan ado urang tiok ari Jumaik nyo umumkan. Kas masjid 1 miliar di Bank Nagari. Itu bapak-bapak banyak urang basangko buruak ka pangurus lah. Ko pitih ko nyo pabungoan dek galadia ko. Jadi pitih musajik bia minus daripado banyak disimpan di bank. Ya kan? Pitih umat tu untuak umat, dibuek pengkaderan mubalig, ya kan? Dibuek subuah mubarakah. Dipagunoan pitih umat tu baliak, babaliak untuak umat. Ah, itunyo. Sabab manusia ko ambo caliak, Pak. Kalau nampak dinyo pambangunan, ah, baru kalua pitihnyo. Iya kan? Manusia ko banyak masak buah manggih, Pak. Ndak bara nan masak buah durian. Durian kalau lah masak, partamo sakali, a katonyo? Nyo kaluaan baunnyo. Iyo. Baa baun durian? Kali takana? Ah, lai. Ha, iya kan? Ha, kalau lah nyo kanan baunnyo, Ah, tunggulah 2 hari ko. Sahari paliang capek, pastinyo jatuah lah. Inyo jatuah tu ndak amuah aniang sajo doh. Nyo kuaik ka bawah larinyo. Pap! Cek. Ako ambo lah jatuah, balah lah, cek. Ha. Pai ka Talang, cek. Ha. Ibu kalau pai ka Solok, lalu Talang atau lalu Cupak? Kaduonyo. Iyo. Apo bedanyo? Apo bedanyo? Kalau lalu Cupak awak, masuak bareh, kalua jo bareh. Tapi kalau lalu Talang, masuak sipuluik, kalua lamang. Ini bapak-bapak. Ya kan? Jadi durian tu kalau nyo masak, nyo jatuah so. Ah, jamaah ko kabanyakan masak buah manggih. Manggih, Pak, bara nan ka masaknyo ndak amuah jatuah. Ndak dijuluak ko ndak diambiak. Kalau basuo dapek buah manggih jatuah ka bawah, ah, baliakan. Pasti sakarek tingga. Sabab nan manjatuahan tu, tupai-tupai ko ndak sacama awak yo, Pak. Saparo sajo makan jatuah lah. Ah, jamaah ko banyak nan masak buah manggih. Caliaklah isi katidiang tu, kuah. Kalau 1000 sajo banyak isinyo jo 2000, ah, tu masak buah manggih. Lainnyo resek nan 20.000, hanyo babisiak ibilih ka atinyo. Iya kan? Jo ang mali rokok, bagus je. Iya kan? Ah, ndak jadi, nyo agiah se 2000 lai. Nyo kurang 18 lai. Pindah siko tu dari tampek lain. Bu! Itu katidiang lah nyo jalanan dek pangurus, ah. Itu infak tu atau sadakah? Hah? Infak. A bedanyo sadakah, kalau ado ibu ndak mambao pitih malam kini, ibu ndak bainfak, tapi bisa basadakah. Baa caronyo, sajak tadi ibu-ibu lah banyak basadakah. Galak. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum kepada saudaramu, itu sedekah. Nah. Ambo tadi sadang makan, "Buya," kecek anak ambo, "jan babaso-baso, tambuan samba yo," atu nyo galak manih, atu sadakah tu. Tapi katidiang nan lalu tu jan galak sakenyo. Ndak baisinyo. Karuak saku. Lai tadanga dek Apak tu. Malu awak, awak sorang tu nan tak maisi. Ya kan? Ya kan? Nah, nan kaduonyo di kampuang awak, kagunonyo untuak musajik, ah. Musajik awak, ndak urang lain. Nah. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu. Jadi, infak tu beda jo sadakah. Pi kok iyo maleh na awak bainfak ko, ah, galak sabanyak. Ya kan? Galak sabanyak. Iko sudah sampilik kariang basadakah, galak ndak amuah lo bantuak harimau damam sajo. Ya kan? Nah, jadi kesimpulannyo, halal bihalal, karajokanlah nan halal-halal sasudah ko lai. Petani jan dikabia-kabia tanah urang. Jan dipakaroi tanah urang. Kadang-kadang pakaro ko, Pak, urang nan tak punyo bisa manang. Sabab, ah, nyo hakim nyo cari lu. Hakim tu lai tau, Pak, kepanjangnyo. Hubungi aku kalau ingin menang. Hakim. Hubungi aku kalau ingin menang. Ah, banyak hakim kalera tu nan model itu kini. Ya kan? Ah, diagiah pitih, hanyo manang awak nan aturan kalah tu. Ya kan? Jadi, kalau awak manang caro itu, sanubari awak pasti mangecekan, "Iko ndak punyo ambo ko doh." Kiro-kiro lai aman awak iduik awak? Eh, ndak, Pak. Karena yang dimiliki bukan punya kita. Ya kan? Nan punyo awak tu jaleh. Cubolah ibu beko nampak tarompa urang nan rancak. Ado dulu ibu pulang bao tarompa tu. Tapi malakik pulang dado ibu baitu. Sabab nan disorongan indak punyo awak. Jadi kalian nan mudo-mudo ko, jan dibao bini urang, lai tadanga dek kalian tu. Bini awak nan ka ditarimo, bialah itam ge bini awak tu. Iya kan? Tapi halal. Iya kan? Di Alam Panjang, di Aia Batumbuak, baruntuang urang babini itam tu. Baitu, angek. Nah, tu. Tanyolah ka urang negro tu, ah. Urang Afrika tu, ah. Ya kan? Alah banyak lo kini urang Eropah kawin tu. Pada dapek laki, ah, angek, ndak paralu salimuik lai. Ha, tu. Ya kan? Jangan istri urang digaduah. Ya, awak kadang-kadang nyo baliak an dek setan, Pak. Macam-macam pandangan mato awak. Bini awak rancak pado padusi nan ka digaduah tu mah. Tapi nyo baliak an mato awak dek setan. Rancak urang nan ka digaduah tu nampaknyo di mato daripado bini awak. Istilahnyo dek buya-buya nan dahulu, mancaliak bini urang titiak salero, mancaliak bini awak titiak salemo. Ha, tu. Nah, itu ndak halal bihalal namonyo. Halal biharam. Jadi, apo inti halal bihalal ko? Nan ka kito karajoan nan halal-halal sajo. Bu, kalau ado warga awak maningga di Jorong Lambah ko, pai ndak manjanguak? Urang padusi manjanguak siko, apo pakaiannyo? Ado basandang kain saruang ndak? Indak. Ah, kalau di Padang, di Pauah tu, itu pakai baju kuruang, pakai tikuluak, kini jilbab namonyo, atau ditutuik bahunyo jo kain Bugih. Atau urang padusi pai manjanguak Padang tu. Ha. Ado lo nan maniru urang Kristen, jilbab itam, baju itam, kutang itam, sarawa itam, sagalo itam. Iya kan? Ah, katonyo itu pakaian berduka. Padahal itu pakaian urang maliang tu mah, Pak. Nan sagalo itam tu. Ya kan? Hanyo kalua malam. Ya kan? Ha, itu. Nah. Bu, bara pahalo manjanguak? Pai ibu manjanguak, babawa bareh pitih. Ya kan? Kemudian ibu mandoa tibo sinan, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Bara pahalonyo? Sagadang gunuang, Bu. Jadi, jan ndak pai kalau ado warga awak mati, pailah manjanguak. Sagadang gunuang pahalonyo, Pak. Kalau diagiah benda, ah, sagadang gunuang. Iya kan? Tapi di karajoan nan haram sinan, ilang pahalo tu. Ah, nan haram di karajoan, mancaliak awak sabalik, kiro rumah urang nan mati tu rancak. Ah, kecek awak, di ma dapek pitih dek kalera tu? Sarancak bana rumah. Aden tahu mato pancarian, rumah rancak lo. Apo paralunyo itu dibahas dek awak? Cubolah. Adolah barugi dek awak. Kok dari nan haramnyo bangun rumahnyo tu, awak ndak ikuik badoso. Iya kan? Ndak ado gunonyo. Jadi, nan ka dibahas tu karajo awak se, karajo urang jan. Lai tadanga dek ibu dek ngecek tu? Yo padusi nan acok jiko mah. Urang kini manyabuik gosip. Urang dahulu manyabuik gunjiang. Kok indak, nan laki-laki ko adonyo nan pagunjiang mah. Ha. Eh, kan? Bu! Lai sehat se, Bu? Mudah-mudahan sehat sajo. Amin. Ha. Ado lo ciek lai, tu labiah babayo lo dosonyo dari nan sabanta ko lai. Nyo pai manjanguaknyo mah. Pai manjanguaknyo dang palo tu. Atunyo babisiak ka kawannyo nan duduak di rusuaknyo. "Ni, lai takana nyo ni, awak pai baralek ka Simpang Tanjuang nan Ampek?" "Lai, kan sabulan baru ni." "Iyo, lah lahia se anaknyo." Kiro dahulu jak dari jawi ni. Paralu ndak dibahas itu? Pai baralek tadi manghadiri walimah, tu gadangnyo pahalonyo. Iya kan? Ah, kajadiannyo mode itu dirinyo. Ndak paralu dibahas dek awak. Kok tahu nah awak, ndak paralu dikecekkan ka nan lain, simpan se rasio tu. Siapa yang menutup aib orang lain, aibnya akan ditutup oleh Allah. Kiro-kiro di tangah masyarakat nan sudah puaso ko, adonyo ndak kajadian nan mode itu? Yo lah sudah puaso mah, lah sudah rayo, lah mambayia zakat fitrah. Tapi nyo pacahi pahala takwa tu baliak. Sasaran ibadah ko kan la'allakum, lah dapek dinyo itu, Pak. Dosonyo lah nyo ampunan dek Allah. Tapi ndak takana dinyo doso lah diampunan tu. Nyo buek lo doso labiah gadang baliak. Itu bukan halal bihalal namanya, tapi halal biharam. Kalau ambo suruah ibu-ibu pai bajalan-jalan, lai amuah? Kalau jauah, itu gadang ongkosnyo. Dakeknyo ka Kabupaten Padang Pariaman. Pailah malakik Rayo Haji. Singgah di Pantai Gondoriah. Kalau ndak basuo di ibu sinan, ko tanyoan ka urang sinan. A nan ka kami caliak di Pantai Gondoriah tu, Ustaz? Baruak bacamin. Camin nan pancaliak wajah tu, pandai baruak tu. Ambo tanyo ka urang tukang baruak ko, "Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin ko, Pak?" "Ko Pak Ustaz nan di YouTube kan?" "Iyo," cek. "Oh, lah labiah agak 4 tahun, Pak Ustaz. Lai ado parubahannyo sudah bacamin ko," cek. Tagalak apak tu. "Ma lo baruak bisa barubah, Pak. Baruak lah ka namonyo," cek. Kalau baruak tu iyo lai mangarati mancaliak camin, sudah bacamin tu, tu painyo ka tukang jaik lai. "Ah, ka baruak," cek tukang jaik. "Ko ka mambuek sarawa," cek, "mada," cek. "Ha, baa ko takana namo sarawa? Ado lah pandai bacamin kini. Den caliak di camin buruak bana awak batilanjang ko, nampak aurat awak di urang. Salamo ko den ndak sadar doh, Da, satinggi tu karambia dipanjek hanyo tonton di urang. Labiah-labiah bini den, ikuanyo gadang lo pado ikua den lai," cek. Sirah lo tu, cek. Ikua baruak batino tu kan sirah lo. Kalau digaduahnyo, Pak, nyo songgengan ikuanyo tu ka awak. Iya kan? Ah, jadi buruak bana bantuaknyo awak ndak manutuik aurat ko. Bueklah sarawa agak salai, Da, buliah den mamanjek tatutuik aurat den lai. Ah, sampai kini, lai ado pangana baruak nak mambuek sarawa? Indak. Ah, jadi kalau ndak ado parubahan awak sudah puaso ko kan nan baiak doh. Ah, samo sajo itu. Baa ko galak, Ibu? Ambo kan mancurito baruak. Jadi, parubahan awak tu ka nan baiak, ndak batambah buruak parangai awak sudah puaso ko doh, batambah elok. Kato Nabi, sajak jago lalok sampai lalok baliak, nan elok-elok se lah dibaco. Nan elok-elok se lah dikarajokan, supayo nan dikenang urang kalau awak lah mati, elok awak. Jan buruak awak takana di urang kalau awak lah mati. Tu manusia rugi, yang dikenang orang kejelekannya saja. Iya kan? Di Alam Panjang, urang tahu nyo baso urang jahek, di Aia Batumbuak, di Kayu Jao. Iya kan? Di Batang Baruih, tu si anu tu jahek mah, jahek awak se dikana urang. Ah, jadi nan baiak-baiak se lah karajo sudah bulan Ramadan. Sabab sudah Syawal ko lai. Zulqa'dah. Sudah Zulqa'dah, Zulhijjah. Ah, tibo lo bulan haji. Tibo lo hari rayo korban. Jadi Allah manyadiokan bulan-bulan ko ka awak, Pak. Bulan yang bermanfaat. Syawal ko lai tahu apo aratinyo? Ramadan pembakaran, akar katanya rimadun. Jadi bulan pambaka doso. Lah Syawal ari peningkatan. Bulan Syawal untuk meningkatkan, urang nan maningkek amal tu, ba, manjago kesucian dirinyo. Ado dalam Quran, ado. "Qad aflaha man zakkaha." Beruntunglah orang yang menjaga kesucian dirinya. "Faqad khaba man dassaha." Rugilah orang yang mengotori dirinya. Jan dikotori diri awak baliak. Karena apa? Karena kemarin di penghujung Ramadan, kito membayar zakat fitrah tu apa gunonyo? Saumu Ramadan mu'allaqu bainas sama'i wal ard, la yarfa' ilallah illa bizakatil fitri." Puasa Ramadan itu terkatung-katung, amalan puasa itu antara langit dan bumi sebelum yang bersangkutan membayar zakat fitrah. Kalian ndak lupo utang ko doh? Lai ndak lupo mambayar zakat fitrah? Nah. Kalau kami ndak ado nan ka dizakat antu, Ustaz, kami bansaik, manarimo awak. Urang tahu mah, Bu. Awak nan tak mampu tu tahu urang. Urang ndak mampu ko, Pak, di jalannyo se tampak. Nyo lah dompetnyo, Pak, di jalannyo se nampak. Ya kan? Artinyo. Jadi tahu surang. Orang ndak mampu menerima. Ah, ini dia. Bab itu. Indak lurah ditimbunan ka gunuang doh. Gunuang panimbun lurah. Jan dibaliakan. Ya, dulu urang, Pak, malamarnyo jadi urang miskin, dek lah nampak zakat fitrah ko, ka nyo bagi dek amil, ah, malamarnyo jadi urang miskin. Jadi, kita jaga kesucian kita 11 tahun, 11 bulan yang akan datang. Ko ndak, awak ndak tahu ko doh, Bu. Iyo lai ka sampai juo puaso nan ka tibo, ndak tahu awak. Sahinggonyo tadi ado urang Solok ko manuruik ambo kamari, nyo ingin batamu jo ambo. Sabab kami ka nyo undang bulan Mei ka Jakarta. Nan ka maundang ko urang Solok Muaro Labuah, namonyo Ika Supa. Ya kan, Kesatuan Solok Muaro Labuah di Jakarta. Ndak salah ambo Muaro Labuah tu Alam Surambi Sungai Pagu. Nah, kini kan nyo lah babagi, itu Solok Selatan. Jadi, kan lah pasti tu, ya, itu keceknyo tadi. Iya kan? Manusia ko ndak buliah bajanji pasti doh, Pak. Iya kan? Nan jaleh tu, kalau tigo tajadi, ndak jadi ambo pai tu doh. Ah, tu. Partamo, sakik. Nan kaduo, kematian. Pamili awak mati nan dakek bana. Atau ndak awak nan mati. Nan ndak jadi pai tu. Jadi pasti ndak ado doh, cem. Cuma samo mandoa se awak, kito surekan jadwalnyo tanggal itu, mudah-mudahan kito disehatkan dek Allah, tapanuahi di ambo, insya Allah, undangan urang Sungai Pagu nan tingga di Cito, Pak. Jadi, apak jan bajanji pasti-pasti tu. Iya kan? Insya Allah. Ah, kadang-kadang urang awak, insya Allah tu ndak, insya Allah tu lah je. Nyo larang urang mambaco insya Allah. Iya kan? Ha. Ado lo mamakai insya Allah ko ndak tampeknyo. Apak kalau ditanyo urang, "Lai sehat, Pak?" Ayo. "Alhamdulillah." "Lai sehat, Pak?" "Insya Allah aja." Itu salah jawabannyo. Insya Allah tu kalau awak bajanji. Ndak sembarang pasang tu. Ah, itu gunonyo awak baraja, jan badomino juo. Iya kan? Ndak ka batambah ilimu tu doh. Tapi bapak siko kini ko, ah, apak tahan dingin. Iya kan? Ado urang batanyo ka ambo tadi, "Lai ndak dingin, Ustaz?" Sadang inyo nan tingga di siko basalimuik mode tu. Ambo nan sakali-sakali kamari, inyo tanyo ndak dingin. Iya kan? Sadang di inyo sajo, lah sikonyo siang malam tu, ah, iya kan? Ha, lai dinginnyo, basalimuik kain saruang tu. Labiah-labiah di Simpang Tanjuang nan ampek tu, ah. Batak kuko lai agak angek siko. Iya kan? Ha. Ah, ini bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat. Kaum muslimin yang saya muliakan, ya kan? Tibo hari rayo haji. Ah, itulah dulu ibadah nan ka kito adoi. Namonyo korban. Korban tu akan mandabiah jawi, Pak, lahianyo. Batinnyo mandabiah sipaik-sipaik binatang nan ado dalam diri awak. Ya kan? Ado urang kayo, Pak. Nyo bazakat 1 miliar. Tapi strateginyo salah. Hanyo undang urang ko ka suatu tampek, Pak. Ah, barabuik, urang ko ka dapek sadokonyo. Ah, barabuik, akhianyo jatuah tapijak, mati. Ah, ciko manusia tu. Jadi, lobo ingin dapek tu sifat binatang tu, babi. Babi tu caliak dek Apak, ndak mau kanyang tu. Jadi, sifat-sifat negatif, dengan adanya kita berlatih di bulan Ramadan ini, maka sifat itu berubah dari nafsu amarah, barubah jadi nafsul lawamah, nafsul lawamah dilatih taruih, barubah jadi nafsul mutmainnah. Kalau nafsu awak lai tibo di mutmainnah, tapaliaro sampai awak mati, malaikat datang mambaco salam, Pak. Kan lah tibo malaikat tu disuruah dek Allah ka mancabuik angok awak. Ado kawannyo mairiangan, namonyo malaikat rahmat, nan tukang cabuik angok, sia namonyo? "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum." Surah Al-Kahfi. Kami wakilkan mencabut roh itu kepada malaikat maut. Ah, kawan malaikat maut ko ado, urang ko husnul khatimah, nafsunyo lah nafsul mutma-, ah, kecek malaikat nan mandawatangi tu, "Alla takhafu wa la tahzanu." Jan sedih, angok engkau ka dicabuik dek malaikat maut sabanta lai dek kawan ambo, tapi jan rusuah. "Wa absyiru bil jannah." Ah, engkau ka masuak kamari, ya. Jannah tu apo? Sarugo. Jadi, kalau ado bini apak Jannah, ya kan, jan diubah-ubah namonyo. Lah dapek bini namonyo Jannah, baubah jo Prengki. Sia namo bini apak, Pak? Nyo agiah dek amaknyo dulu Jannah. Indak keren tadanganyo, ambo tuka Prengki namonyo. Nah, kalau ado bini awak, Jannah, Fatimah, Aisyah, Asiah, banggalah. Tando santiang ayahnyo mancari namo tu. Iya kan? Nah. Tando santiang ayahnyo tu. Asiah bini sia kan? Bini Firaun. Kapianyo Asiah tu atau taat? Taat. Lakinyo? Lakinyo kapia. Apo mangko diadoan dek Allah model iko? Supayo ibu bisa maniru. Kapia lakinyo, Bu, ndak imam musajik doh. Indak angku kadi doh, indak pak kua lakinyo doh, kapia. Tapi ko pagi-pagi nyo ka mamasak, nyo tanyo ka udanyo tu lu, ndak sembarang nyo masak sajo. "Dafir, a nan ka lamak samba, Dafir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Rajo kejam tu mah. Ya kan? Firaun tu. Ah, tapi bininyo hormat ka inyo. Atu di meja makan nyo latak lo cambuik palakak kudo tu, ciek. Nyo tanyo di Firaun, "Untuak a cambuik ko, Diak? Kalau ndak lamak samba, lakak lah ambo di uda jo cambuik tu. Buliah barubah parangai ambo," ciek. Ah, ibu bisuak asiang lo cambuik kudo tu di ateh meja makan. "Untuak a ko?" kecek suami. "Kalau ndak lamak samba, lakak lah ambo jo itu." "Kok iyo baitu bini apak bisuak patuahnyo ka nan ambo kecek angko? Jan apak lakak lo." Bu, ibu ma nan sayang jo Allah ka suami, Bu? Ma nan sayang ibu ka Allah jo ka suami? Jawablah, jan naniang se. Ah, kiro-kiro baa jawabnyo? Ambo tunjuakan se lah yo. Kok ibu kecekan sayang ka Allah, beko kok ndak basuo. Iya kan? Allah sacaro lansuang lai ado magiah pitih awak? Ndak ado doh. Iya kan? Cuma nyo garakan dek Allah, pitih tu nyo agiah dek Allah malalui suami. Ah, jadi jawabnyo baa, Buya? Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Kiro-kiro tapek ndak jaweknyo? Tapek. Apak kok nyo tanyo dek urang, "Apak ma nan sayang ka Allah jo ka bini apak?" Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Nah, labiah ka Allah, indak kurang ka istri. Itu akan diakui oleh Allah. Iya kan? Nah. Kalau ibu iyo sayang ka suami, ingekan inyo nan indak salat. Sabab di rumah tanggo ko ado baitu, Pak. Suami taat, istri indak. Istri taat, suami indak. Iya kan? Nah, jadi kini awak lah baranak gadih, anak ko lah dapek jodohnyo, ka dinikahan lai, suami indak salat, awak acok maikuti wirid BKMT sa-Kabupaten Solok. Ayah yang tidak salat tidak boleh menikahkan anak. Ah, diingekan suami awak ko, dah, anak awak kan ka baralek bulan nan ka tibo lai. Kecek buya-buya di surau, urang nan indak salat indak buliah manikahan anak. Dah, anak awak sorang ko nyo, ndak ado anak nan lain. Si Buyuang sinan, si Upiak sinan. Indak buliah uda manikahan dek ndak salat, lai sampai ati uda rasonyo. Habis tu ka suami tu. Lah sudah nyo nikah, beko kok baranti, baranti lo lah uda baliak. Kan? Tu ndak jo batu itu tu. Ya kan? Salat itu berhenti setelah kita ndak bernyawa lagi. Ya kan? Nah, itu ingekan. Sebab kalau meninggalkan salat, walaupun awak puaso patang ko sabulan panuah, pi ditinggaan salat, percuma sajo. Ah, kecek Nabi, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Sia nan sangajo maninggakan salat, maka kafirlah dia. Ah, jadi urang maninggakan salat tu manuruik hadis kafir. Ah, kini batanyo, ambo jujur jawek deh. Ado ndak di Jorong Lambah ko urang Buddha? Urang Hindu? Urang Kristen? Urang Islam ndak sumbayang? Ado? Banyak. Ya Allah, banyak. Ako nan babayo, Pak. Urang Islam tidak salat. Tu sia nan nyo tipu? Nan nyo tipu dirinyo. Balain antaro muluik jo hati. Nyo baagamo Islam, tapi ndak manyambah Allah. Hanyo ado lo alasan, ambo parangai ambo eloknyo, Ustaz, ndak ado manggaduah urang, ndak ado manzalimi urang. Walaupun ambo ndak salat, sadangkan Allah se malawannyo. Nyo mangaku lo ndak manzalimi urang. Nan nyo zalimi dirinyo sendiri. Karena apa? Jadilah dirinya dari Islam menjadi kafir. Karena dia ndak salat. Nan mangecek itu Nabi. "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Sia nan sangajo maninggakan salat, maka kafirlah dia. Jadi, kito kan ado kawan-kawan awak, Pak. Bakawan-kawan ko, Pak, ingek-ingek nan tak salat tu, supayo nyo, kok ado nyo mangecek, "Umua ambo lah 70, ndak pernah ambo salat jang doh. Tangguang ambo tobat lai. Bialah cuko sajo kok masuak narako, kalau samo-samo, ndak ambo sorang sajo doh. Ado nan lain bagai." Lai lah anteh angan masuak narako tu, cubolah. Cubolah agak-agak, eh. Kalau lai lanteh, uji kini ko jo. Sia nan maisok beko rokok Samsu tu, ah, kalau tapuntuang nyo tu, apo daman ka kaniang. Kan? Kok indak kasi junjuang ratok tu. Ibu-ibu kapik sendok angek tu jo katiak. Wah, sadang manggoreng tu kan sandok angek tu. Angeknyo ndak api tu doh, dek minyak angek dirandaman sendok sinan. Asa sadang angek tu kapik jo katiak. Agak saminik sajo jadinyo. Iya kan? Ah, ini ibu-ibu. Kalau mangecek kini, yo, masuak narako kalau samo-samo, ndak awak sorang sajo. Iya kan? Itu kecek muncuang awak kini. Iya kan? Nah. Batu gunuang se turun di galodo, Pak. Ndak ado nan ka nyo sabuik dek urang tu, Pak. Labiah-labiah urang ndak sumbayang tu. Ndak takana istighfar kan? Iya kan? Nah. Untuang sajo di aia batumbuak ko, lai ndak ado galodo. Nan katibo bisa sajo ado, Pak. Kurang aja juo lah. Allah asa kurang aja, Pak. Ah, banyak tantaranyo. Banjir, galodo, api, iya kan? Kadang-kadang urang nyo garakkan mancuan nagari awak tu. Sarupo Israel ditutuah Iran kini tu. Iya kan? Macam-macam tantara Allah, Pak. Oh, rajo awak, Pak, ciek se tantara Allah nyo, mati nyo rajo tu. Sia? Namrud. Namrud kan nyo baka Nabi Ibrahim, Pak. Hanyo balehan dek Allah. Baa caro Allah mambalehan? Nyo masuakan dek Allah rangik ka iduang ko. Rangik. Tibo di utak di dalam, nyo kan THT ko. Idung, tenggorokan, Talinga. Ah, rongganyo ciek tu, Pak. Ah, murahnyo ka utak tu. Tibo dalam utak, barubahnyo jadi kumbang babiso. Nyo gigik-i utak Namrud tu di kumbang babiso. Pakiak-pakiak-i, dek ndak tahan sakik, ya kan? Nyo suruah pambantunyo malakak jo tangkelek. Ha, ndak nyo ino dek Tuhan tu, Pak. Jolongnyo kapalo ko mahkota di ateh. Dek lah sakik, ditutuahnyo jo tangkelek. Iya kan? Anak buahnyo nyo suruah malakak. Indak jo sehat doh, nyo antuakan ka basi, pacah kapalo tu. Arangik se tantara Allah, ciek sikua tu. Iya kan? Bawa ka malawan Allah. Ado nan datang kini ko nan guru silek. Pasti ado. Nan pandai basilek lah. Aco malaikat maut kalian nantian nanti. Jo silek tu. Kok bisa beko? Babara guru silek nan nyo karate dek malaikat maut ko, Pak. Ya kan? Mati sudah. Baa mangko ndak bisa malawan guru silek ka malaikat tu, Ustaz? Nan nyo ambiak tu tanago. Baa ka silek lai? Lah itu sia. Baa ka mamancak lah tu. Ya kan? Atau ko ndak buliah kito durako ka Allah. Pasti kito su'ul khatimah. Ya kan? Jadi, kalau lai nan halal-halal sen kito karajoan malakik mati, insya Allah husnul khatimah, malaikat mambaco salam, nyo bao foto sarugo ka awak, jan rusuah, engkau ka masuak sarugo nanti. Amin. Ambo doaan jamaah nan datang malam kini, Musajik Al-Munawarah, masuak sarugo sadonyo. Tapi karajokan nan halal-halal. Ah, itulah kaji kito malam kini. Kami ka babaliak ka Padang baliak. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, maafkan ambo deh. Ha, mudah-mudahan perjalanan kami aman ka Padang, ndak ado macet. Karano ari lah malam. Buliah ka ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo kami ka kalua. Lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.